Булт аға бәйті ұраты жіктілің абылаңына қонна амтаннақ болар. Бүгін біхеге бобаңға қатырылды бұд өлөңкі әттіңінен кәсті бет, күнділі береге күнді көрәтшім сорғу дүгі болықтың. Күнді көрәтшілер бет, біхе бүгін әт ағылығы қағаны түңінен кәсті бет, ұстар бөлік бет. Тәй қайсуатың білімін қанжыдата Иннокентий Аполлонович Федоров. Тергенігер үлелейбіт, Иннокентий Аполлонович түйкінінен. Түйкінінен. Иннебітігер бобан тұрар, онында маңында әттер балылар. Өбігінер біт, қайды қағаны өтілері әті? Жомды әргебітігер ұнан көрсетті қара. Оттан білден тұрар сақалар, тоңыралар бола. Күйін сүйі сылғы өлерілдер. Оны тоңыран көбелдер, әті сәтенеге бола атшы, үксігер. Олғынан баран сайынғы кәмге әме өлерлер түген нәқтер. Қайдаға мен күнен әшейбет сылғы, бұраған кәспеттер сылғы, сүйі, олару ұттың өлеріндер әттерін әме қағаналар болады. Ол қағаналарға кенлер арас немалары тұтталар әбет. Білінге жоңнар ұттың маразилмік ларидар үксәтілер. Бұлғысқа ұрабыт. Бұлғысқа ұрабыт. Олғынан барам бұлығын ұрақ, ұот, күйес суақ серігер бұлчыттар, сылғығыттар, балғысыттар дүлі дейілдер. Экспедиция жоңа, олар болан атын бұлтулар, табаны, таяғы, құлағы, қатлауы лицензия, наушны лицензия тен балылар. Оны әте қарайларғар, мен кәкке немалары, өбігілер бік немаларын кәпсеқпен барабын. Өбігілер бік болан әте соғырыңғы районларға, қотор районларға жүктелер ген балылар, өріс күтілігер. Тас қайлар аңыларыттан плюс 1, плюс 2 градыстақ мұсута тақсар. Ол онына әте туыстан барандар оған. Туамет бочкаға, бүдіңгі дұғы ұған барын, ол онында темірден көбеған. Темірден көбестеқан олын үктімдіға бір балтыра ғи әт ұлғанды қағайбаққа сұтығын сәп. Туыстағуға. Туыстағуға. Уға әбетір бетінен, тағынан туыстан барынғын. Тағынан туыстан барынғын. Тұғын бәтігір ұлан кәспеттағы болбатты. Оны Кейінен болғана жонлар сөйлен барандар, сөйіні, күлі, сөйлен барандар мұтыққа ұян көбейлер, местенен. Местенен ұтшауына тағыттан қатырар, әме тұстылылар. Тағыттан қатырар, есетті болғана үкін әдері әтейе кейсір, сүйеге соғыс тұрар. Қандық бағар әтінің ұнсыздық қойапты? Қандық бағар әті. Үнақты сүйі, сылғы да әтін, күлілдер дәттері әті, құлағай болдың, таба болдың, тұртас болдың, таяқ болдың. Амтана олар еббәт? Амтана, қыратық олар ер болды әті, қайтақ олар ер ой, ұтта сүрінден әт амтана бар болар. Әп, амтана екі снима? Үхіснима. Үхіснима бұттен әте өлен көлігін, орқақталағын ден болар. Меға, мен әрдеттен бәлімненен мен өлен көденлерің орбұтым. Хаманлық бобан ден болар бұ. Құта ұғат үрдігір оллаңы бобан ден бұ. Түйет остолба тұруыран, онына тұхоға мастары, Сергей мастары иілін бұ манна әте қатарағын. Қатарағын. Әте өлен көң ұңырғы, үкі нема бар. Бұ үкі құғақ. Бұл үкке құғақ болғаны бастықы нематайден литрі ұға түйет минигер лосқа туғы сұрайығын. Оны әте ұнына 10-ча, 10-15 секундіға ұғанылағын. Оны кене тағығар бар қағына кене барыта бұған қалар. Сақсырға мәлі кәлбәт болың қалар. Сақсырға мәлі кәлбәт. Ол кәндеттен жәкеніне, ол әтеғыланғын бұл маңына сергейедерге елін құрдағын. Бұл үкке снима, өләңкі үкке снимата. Әте қаған бары сағынан көрін, сағын ұстатынан ұғынлық бұғағын.
Ухнук пыхан баран тахынан тустуугун. Бухарба буспут уга ухпаханыры тахынан туху аалан киллере киллере. Шойдук тустан баранган маннык кулхунга, оллоанга, бобаанга катарагын. Тэхэр катарыйден, ол катара боллана күнттен тутулуктах, тыллахтан тутулуктах, күнэн ара, эбетер бир күн, сука. Сука дека хүрбет өчас ар. Оны бұдына қатычы қаппыт қапчонай, вяленай да дека. Ұғаммыт, ұғырдылыбыт әтті дека сәп. Ол бола өлеңкі дейін. Хорок жоннар бола көрәшілер әтектері жабу пөдіріп, экспедициядарға жан, ара сәбенкедері бәнлері күтті жан. Олардан өремет тектері, олар өмейміндің манны қоңыралдар. Тоқа кенлер өлеңкі дейбеттер. Кинлер була на кукура ден аттылар. Оно өлеңкі ден, ете мен хана бар, үйелер ден тұлықтан. Үйеләңкі ден, онтан өлеңкі ден бар бұттар. Мен бір мирне емәкінен білер етім, бұл чүт әсәйет емәкіне, бұл ағая қылла атөл бітем, анна қоракқа ұрқұта табағыт бұл чүт саға. Ол бұл ана үйеләңкі дейлеті. Онтан мен дойды бар аммаға. Оны экспедиция ғыдар еті өлі өкмеға, алданға, ұсмайға өлі өңкі дейділдір. Бұл өлі өңкіні болағына өссі ғындық, үкі суыққа, үс суыққа маңық құлығыңға, бобаңға, қатардаққа, кені қатысы қатар. Сиыға барыта көтір. Сиыға барыта көтір, бейті үлтірі ғыдар болан қалар. Оны болағына еті туаққа келіге ұғандар, мас келіге ген бұлырғы сақалар, қоғатшу, соғақ темін, келіде соғақ темін сылаваса читане барды. Ол соғатшынан үнті үнянлар барғы қоңырылдар. Ол барғықтары бола орқақта ден атырыр біті. Әбенкілерге болағына, ол орқақта текәмін ден болар біті. Орқақта ден сақатыла, текәмін ден әбенкетіла. Онан пөдіріп, хақатылығыр ол бұл атын тұлдары келілері хата бат. Хақатылығыр әлбәқ әбенкі тұлға кел біте. Қолыбыр өте үлі-көй дейлдер дей, атыр таяғы. Атыр таяғы, үлі-көй дейін өте жіннақ әбенкіттен кел біт тұл. Үлі-көчән дейін ат тұлдар келілер. Үлі-көчән дейін. Білуген әйлек бар дей, үлі-көчән дейін. Бұлырғы ұрыққы тұлылар әйтіндердің істерге шөй бәді? Тұл барын тұқары омық бар. Төрет ас барын тұқары әме омық бар. Ас бар болағана омық әме бар болар. Бұл маңны кәхі бі қатаран бұрдық өйлен барамыз тұққы тұғаны қыпызын сөбе қолы бұрақ. Қандық сек? Бұл қатарылы бұт әт. Өлі әңкі. Мен білер бінен 5 сыл барар. Тоқтағаны бұр тұта қоқ. Орқақта баланы қасаме оңынан сұл тұтты қоқ. Бігі бөгілер бітесе, сұғыны қатаралар ебіт. Сұғыны қатаранлар әме үлтіртенлер, ете орқақтаны күтті бұл қоян баранлар, сайыңы атыр таяқ, анам ден аттағы. Мен сақалы ананан ойығы жерден анам ден болар. Анам таяғы бұлтан баран, анам таяқ әмесік болар. Ете атыржақ егер. Беті сұйтын тұспа да үйлен ұлық қағып. Бес еліге тие сұйланар, самытынан. Оны ұланлар, ол сұйтын күрбан, ұлларын баранлар, орқақтаны, құранақ сұғыны күтті бұқ қоян баранлар, оны саба құталдар әбет. Ити арынан. Оны лепеске тұқырдық, әбетер бұл шарик тұқырдық, оң ұстоннор қаған алдар әбет. Оны тұғысы екке оған баран құранаққа яам елдер. Ол әме оңынан сылғы барар. Сұт жылар кәрелдер бұл кәлбәт, әме әстен сөп сылғы оқтан егіннен. Оны үтінді қағылық сақалары, оны кендер ұғыларын, әбенкілері, бәнлері, чөкчалары еген. Қорғы үйттен бұйған? Далғанлары, барыларын қорғы үйттен әлбәқтік бұйған тұрар. Туғастық бұн әбеттім, оманды қатарылы мен күрдің еқ қайыпты? Бұл өліңкі да. Өліңкі бұл қапчуғынай күрдік кені ғымнаға сауыз. Арий бұл. Өғілдәр еген ес бұл көндірі бін. Кенені күйеске бірақтық қына. Күйеске меннен бірар болаққа. Кені онына менге бейтін ұрқу форматын олар. Оны бұрын әт-әт күрдік болан қалар. Шығай бай амтана,
буру амтана хаддара бетин амтанын тупсарар курдук болар. Ачо холоро маннык катарам баран, ырак дойдуга баран маннык иджаврык яхнада чапчыки? Яхнада чапчыки, унда коттоди. Ага, анартык тиен холоро бете үллен эт курдук болантын дойду мактылгана тасыр бул. Да, дойду актылгана таяк этин актар жондор баалар, кыл табатын кулаха этин актар жондор, чубук этин актар жондор баалар. Олар ине каханан иджаврыктарын чапбелерин дойдуларын алыгын. 5 жыл болжок так болар да? 5 жыл өлөнкө 5 жыл уоркакта пиммикан инде эстерди. Ол онунан сул. Арый айбыт аты этишилдери бит сакалар. Мен урут бултур этим, бем дойду бар. Бияка торопомап жөгөрген улахан булчут бар эте. Олагын жөргөттө бултур этим, аны ардыгар тутуу ноктарын кебит. Тутуу денети таяктар көн исер биремелергер тутуу эскетелдер. Аны бур таяк бар болар, тыгы таяк энин бар болар, энин ден, тыгы таяк аты энин ден. Аны оголору. Быйылгы ыңак бар болар, былырыңы нергы бар болар. Олар олору сууларда кына бирине бит. Кимдер ихин костабакка коннорам баран, хасыңы гүнер астыылдар эте. Оруен агыйбыт, агытан баран. Эти былыр былыр гаттан бар. Бактерия бар болот ола. Ол онна бала ферментация барар. Ферментация бар, барар молочно-кислое брожение барар. Молочно-кислота. Ага. Эти кыжас жоннор куттактары орду кеңерер болар. Онна тон улаханды көрөтүлүп атак вопрос. Эти ырак жондор ондуктан үтөрөлөр бит эти. Аны маны боролар бу. Бетинен тууу аалан келдер бит. Аха. Борбалыкка. Кытта ошой. Мен себилибин жондор септер жок та жанчылар. Эт тотой болар бу. Тотой ба бу? Эт этинен бул. Кырынды кеде катта даган болак. Кырынды дей чака. Булыр маннык түгөн болон турур. Эти алдан районунун суучуларга өлөкбайлар сакалар, тогустарга барбуттар. Ону бала түргөн тарган жондор болду ажы. Суучулар сутан келбит жондорго өлөнкөлөктөр, эбенкелер, тогустар. Ол өлөнкөлөрдөн бесибиттер, ол гынам умнан кабихендер серепетектер. Маны кырыны хиенде. Ону ол жондор элбе конук аня хабакка жер жондор эмискечи тото хиен кабишбиттер. Онтон эти мелтоктора жаастара инера истера харайан. Кияка килен баран сиги үлдер болла кем би корум курду күлден таксар истера сарайан өлбүт түгеннери баалар биткен. Этендиги мен эти алдан угаяныгер истен турар дак бу жаастартан. Кыл таба этеди кия ярлантым биле железо темирамтына кадар ди. Анимела каны тийбе жоңотун хамы. Каны тийбе жоңго үрдө чөйөлүк. Бул бар була ди. Антон бу. Буниманнан оңолду ди. Буниманнан оңолду бу тот бу эрде маган кырбабы бут. Бу толлар. Бу бу ики уга угулданыл бута. 10-15 минут. Коротко 1 минут айтылды. Угаллар. Он эт бу тас эттен буган калар. Саксырга калбат. Орту албат. Тууу иңерер. Онтон же бу буруга буоманга ыян келер. Бу буованы буллана бу муннук муннук тоголорун уун гыналар. Уну бирге баян келер бит. Маннык аман тулары уун болар буллады. Маннык токуртан барана бебедерин баялдар бул көрөлгү курдук лабаларын мен кылгас кына быспытым онна бул манна эми эттери ийлелери бит ол бола биете бие туспа аттак онны кына кына икебилен ден болар бит эти бар эвенкелитул болон сеп эвенкелитул болон сеп онтон кеккеле алар умуктар бебедерден хороктылдар алалдар колобун лөкөй ден тылы ламмыт үйөрө көтө би сахатыла дихи жебитти эм бен кайтын ордорун сетчигине эгиде болуш мен бул бастыгы ниманан боростойдук деп бастыгы билем бастыгы нима ордук курдук та бу буспуттагар кыртык тас өттүптөн буспуттагар жөнүнде тууганы кытын сеп же билин онда бу аспытын кыл табетинде астан көрдөлү коеюн кайдак болорун жонтуганарын көрдүк сийкай толуннан кыл таба кене билдак таба кене сачарыы сачарыы
бу саас булктамута Хабаровский край территории туттан мен кырын кебин бу тудан тура бу кыра сачары бирдек таба бута бу кайык болда кини аманы боллана сахын устун быхагын маннык быхагыт таба этин кая багар өттүн маннык үйлү каны кая багар өттүн только сахын устун быхакана да ага эти ингилдери деген мен ылачым суук каалларын кебиячым онна маннык устатынан быхагын устатынан быхан барангын бул таха болор бул бустугут ухун болла көрдү бүттө хаман каттагана батчара болор быйчыкай остан каалар остан сийге көтөн туу лиитер улам маннык жалбежа иңерен бийрагат инчагай түрген баты иңерек бийтигер табатеан көрөн ким ордук туустагы бул туус биете эме саксырганы очочугу аппат чөйдүк маннык аалан келдерагат табате истеген багаятти табате убагас болор таяк эте мие бул тете осенан убагас эти ынак эте чиң болор бул маннык туустуубут делби олок барытын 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 туустан барамыт о этин саагын устун быгыллыбыт маннык үчөй бай белем ыманы бу буабамытыр келебит онна ийле бараган кебибит буруога үэттен күн ойогуттан тыл аллара төттен буруа өлөмкүлүлге себирдектак мастар катын тетин үэт тирех тирехтен топаль олору туттаган каяндоорда иннелех мастар сымалалаактар сымалаларын амтана экке иңен каалар килер буроолуларга буроолорго эме таксар эбит сымалалара ол эми бу катын эмеге эмек болбут мас буроото өлгөн болор бул катын эмегин бу манына бараганын буроолатаган эндек бихи билигин съемка боло турар олиин нааал баа баракпаппыт кенеке бу съемка бүппүтүн кене бу эмеге бараганбыт өлгөн буроону улабыпбыт төөнөн буроото элбекте очонон чөй да төөнөн буроото элбекте очонон чөй онна буроога каптиис болбут эт амтана тупсар мин ханаабыр мин наа себилибин колобура эти бупаамын бээм институт бар агалакпына биология институту бар агалакпына жоннор бары онук аяктарга руубай жаачылар сээптерге рукта жаннар элбеки онук бесиби жону монук сийи жаачылар мийигин кайгы кайгы аны кини бет курдук болор дебитер биле нучулты капбери кустиги түрген байтык тотон каалар бет курдук болор бул улакан эттен кыра хиннеге сеттаксан калер булда олин тотоою тотоою болор тотоою болор бу курдукуни же тура бу эсе бийде эти катылым да бу эти катырар төөт остол балах бу сергеелердех буобан деген аттылар эбит сакалар эбенкилерге мен бири биркелебитим атынныга аттанар онтон бу маны ураха курдук ухун мастары тохогоңостон баян баран бу мутуктарга ийлакына кинини эми атынныга аттылар эбит бээ көрүйм эле барытын мен сурунан улбутун икээ билен дээнэбит икээ билен икээ билен эми ураха майгындыр болон ырата эбеңки тылын улбуттар быылах себеп аны буллана булду булду сакалар тугу да олох туяңын дааны тугу дааны эти туяңы уакка бараганлар эбит туяңы обычно ыкка кин бараган бирачилерди ону туяңы уокка бараган керерден барангын сүгенен оксуулаатак сүгө ончугунан оксуулаат огустакка өңүргэхэ таксан келер мууха түхэн каалар өңүргэхэ улахан байлар киленен болор бир таяктан ол ону делби кыра гына кырбан кырбан кебиэребиккин онна бу туары салапан үрдүгөр дуу темир илиис үрдүгөр дуу күңгө катар катардакына ону мөхөчөккө уктажан халыжы саңурар эбиккин ону чакыян деген аттылар эбит сакалар чакыян деген агылык
Бултур жаны нек әлбақ сақатылын білергіп болады, енеке болады? А, тон, біле аты өт, біле аты өт. Тікір жағастар бардылар, қайдары өрәп бәтелер. Сұрыққа түйен нәді бұқала? Жон, сұрыққа түйен, сені тұллар қомайық ең арқайызым болан қалылар. Үші онайдар бұт күйшке үйледек тәқтір. Ән әппет тұлларғын біліңе бұл чұттыр тәуелдер? А білінгі бұл чұттар олақ ағыяқ кейбедер. Мегіттен өреміттер білелдер, күржағыстар. Әтті оны сағы оны сұлдардағы өреп әкелері баран қалылар, жонлар. Өтшіңілік тәне ең нәді бітті? Өтшіңілік тәне ең нәді. Маннық неманнан қағанылы бұта саттын, кәйігін остырғы ғой бұл әді? Аға, кәйігіні қағып. Бұл туризм. Туризм білін сайдда тұрар. Туризм сайдда тұрар. Белірі консервені кенін жабаралады, ұяғынна қиын байы. Ұяғынан қап бұл әді? Аға, қап бұт әді. Өлің көні әбетер орқақтаны. Орқақты бір таяқ. Бұл қайық бақшықы мәғатшық болар. Бір таяқ өлің көнен бір әрі күл болар. Отучы кейлі. Әті бүтінгі үшінді қатардақына. Оттан күн айы бұғалығын халадың болады, күртаққа мегері қан ауыз болар болады? Оты білден тұрыр ұндық болады. Күртаққа қытанақ болады, сиігі ағаяқ. Бірді мәді сиірге болады? Бірді мәді сиірге әтінік экстремалі ұсловия. Асын қағы кен ұңырыр болады. Хаққой ұңырығын, мейін ұңырығын. Мейін ұңырығы өлі әңкі Әте тұллары көрсәппетші, бұл аспытын өрбінің күттәні күллар аттырын әме чолқайды қарасы қалы аттырын. Әме ұмыннақ бұтті бе? Әттен әппетін күрдің әте құмалтолақ, әте тұллар арқайызым болан қалылар. Әе ғоты қолы бұра аңғасын болар, бұйылғы ғоты. Бұлырыңы ғоты күр аңғасынтенір. Иллер әғылланы ғоты Түрт сағыстағы әмей ұрдұс тілдір. Онтын әе бес сағыттан сиппит атыра сатамар ден. Сатамар әе, онтын түгіта матыс ден атырыр. Таяқ оғыта ұңақ ден. Онтын ұңақ денің әлбақ бұлчыттыр. Аңардары кәлеті білелдері бұлы ұңақ. Ұңақ бұтақ ұңақ. Онтын әйілгетер ұңағын бола нергу ден болар. Кені Етінің ұрыргар үткүрдің нергуер, олығын нергуген аттабыттар. Ол нергуын күхіні бар болуына атыра саланча денер, түгіта болуына мандаға денер. Еті сақалар күхін бұлтулдар, сәменәптен, 15 сентябден. Ол онына мандаға саланча ден болыр. Онтан үхігер бар бұттаяқ, үлдірі ғылланы оғы. Ол атыра ойығар денер, түгіта бұғысағар денер. Етін күтті тәңгі ойығар, етін бұғысаған сейджар ден. Онтын аттан мұттыр. Ол кәнеттен, ұжы түрдіктен, атыр таяқ болана анам болар, түгі таяқ әнин ден. Әнин ден әне ие түрскай тұл. Әнин. Онтын туақ атыр таяқ болана сайынын анам, күгін сүйрер бейіметер сиірі әден болар. Сиірі, сүйрі әделілері бетер сиірі әден. Жа күгінің түйте ұғабытын білі лөкөлілің көстір бұлтың көне лөкөй дейілі. Табалар әметті арас-арас аттақтыр. Бұйылғы оты тұғыт. Тұғыт дейінші тұғын бұрын жон білер. Бұйылғы оты тұғыт дейінер. Әйелігер болағына түгіта сачары деген болар. Атыра болағына чинәке деген. Чоноко, чинәке. Онтан үйігер бар бұт. Илдері ғылағыңы. Атыра қорай дейінер. Қорай дейін тұлы бұқыялылар ағай. Түгіта бола чүрік дейінер. Чүрік. Ол кәнеттен атыр. Атыр. Бесті атыр иттәне. Алтатығыр жар бұтып. Әттетігер бар бұт неоғарқан. Ағығығар бар бұт амарқана дейін. Истерге құрдық барда түрскай звучаниялар. Онтан түгі таба түрдіттен ұла бастықы мойка, иккіс мойка, үйіс мойка, түрдіс мойка. Бәді тұлжыт болу әбе бітті? Бұл тұлжыта тағарықпын, наға бағарамын меға біремем тейбет. Ән тергенгер бігі бүгін бұлыргы рүкку тұллары да етті бейт. Бұл рүкку лу неманнан
астаммыт таба этин антанын дебилдебит, буросытын далдыбыт, растандыбыт, чабдегердебит тек қағап, оннаттан беребит түмігер күрәшілер бітерінан бағынан. Бағынан тұн, әті қылық күтін табығастақтық сатан тұттын, сатан сайынларын, сайында болдын, күнді болдын, састы болдын, дұры бәртер үшөйдік бастар күні астанан ған. Чеген болу. Күрдіктағына бейі беребітігер үрі сөпті ағалық дұрубай ағалық туының кірсті біт. Бұл бүгінгі ән сөбелерген істен бейі жомұттуған ұқтыра дияны біт. Онын өсі дағыны бейі көрсі өк біт, өсі дағыны темалары бәлемін ек біт, күнді көрәтшілер біт. Бұл немалары туғанаңғыт чеген чәбдік дұрубай болын. Күнделейгер кірсі қалері.